Di haroromuna na laho mandapothon hami raja ni angka pargellengonmuna, raja ni borumuna, beremuna hami. Diboan hamu do, hubereng hami do singkop ni las ni roha ni tulangnami. Diboan hamu do boras pir na laho papir tondinami. Palas rohanami di bagasan tingki on. On pe dohononnami ma songon hata ni natuatua ma dohononnami, di boras pir na pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna, pir ma ninna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinami angka pargellengonmuna saluhutna, julungjulung ma nang di hamu raja ni ulanami angka pangomoan. Ima tutu, amangboru. Songon silua na boi tarpasahat hami tu hamuna, manang na silas ni rohanami na pasahatmuna tu hami, marhitehon angka songon na manjala manang na marmeme di angka hami pargellengonmuna, nang di beremuna nang di pahompumuna, las sian rohanami, tulang. Ndang tadok hami las ni rohanami be, tung mansai marbungabunga do tangannami baen hamuna. Ndang taruhut hami denggan ni basa nang uli basamuna mamerengkon hami angka pargellengonmuna. Ndang sundat pudun ninna, tung so jadi be palia. Nunga hupasahat hami nang tu hamuna, sombanami tu hamuna raja ni ulanami. Tung pe so sadia, denggan ma, Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Dison, ala nunga tutu singkop ulaonta di bagasan tingki on. Ala naeng manjalo angka tua, songon manjalo sahasahatan nama hita. Asa huampu hami ma tu di tonga ni alamannami saut di bagasan tingki on, bagot na marhaltomen na niagatan di robean. Horas ma hami angka pargellengonmuna manjalo angka silua na pinasahatmuna tu hami, dijujung ma angka Debata ma na manggohi angka pansarianmuna. Ima tutu, amangboru. Jadi, antar songon i ma ra hurasa nuaeng, songon na laho manjalo di haroromuna, mangkalashon saluhutna angka las ni rohamuna, ba sahat ma hita tu aha ma, tu hasahatan i nama ra, amangboru. Gabe hita tutu simpul marulaon. Gabe ma tutu. Di hamu parmusiknami. Gabe, gabe, amang. Naeng tu hasahatanna i nama hami na marhulahula boru, baen hamu ma na hombar tusi, mauliate. Na naeng ro ma hami manomunomu raja ni dongan sahutanami. I ma na mangalean tingki di hami di ulaonta di bagasan sadari on. Nunga tung mansai loja nasida hubereng hami, sian na bodari tolhas ma tu bagasan sadari on. Asa baen hamu ma gondang na hombar tu pangomoan i. Sadari on, ala tangkas tapangkilalahon basabasa ni Debata di tongatonga ni keluarga besar STM Saris Roha na adong di Pondok Seda on, na boi marlas ni roha tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga Bapak Sara Purba, na pabaen ma tutu patupahon adat na gok, sulangsulang pahompu tu hulahula nasida marga Sitanggang. Gabe, raja nami. Jadi di hamu pe tingki on, raja nami, hasuhuton marga Purba. Gabe. Jou, gok do joujou, di na saut hami di STM Saris Roha, nga ro hami mangadopi sonari songon di joujou ni na di goragoramuna. Gabe, raja nami, on ma partingkian na boi naeng sipasahatonnami tu hamuna. Alai andorang so pasahat hami songon parbue ni tangannami, songon anggaran dasar ni STM, jumolo saotik adong sidohononnami, na songon i ma di keluarga Pak Sara Purba. Di bagasan tingki on sian tongatonga ni STM-ta, ro do hami mangadopi songon di gokhon dohot di joujoumuna. Raja nami hasuhuton, molo tung pe songon on pardompak ni STM-ta ndang boi rap sude, ala mungkin ala ni kesibukan di parkarejoan di kobun on dope. Marboha bahenon hamuna songon na hudok na ujung i, so tung adong dipanaritahon di hita punguan, molo tung pe songon dia pardompak ni STM di bagas tingki on. Di bagas tingki on lae, tangkas dohononku tu hamuna, molo huparrohahon mulai nantoari di tongatonga ni punguanta on, di halojaon, di parkarejoan, na tapi adong kegagalan na sogotan na bodari, i ndang sibahenbahenta i. Songon hata ni Debata mandokkon na sogotan, Debata do na jonok molo di bagasan roha, molo dipajonok hamu dirimuna di bagas tingki on, ulaon on pe ingkon na tingkos singkopna do saluhutna, sahat tu na manjalo pasupasu hamu sian hulahulamuna marga. Emma tutu. Disi sidohononnami lae, marpos ni roha ma tu Debata. Asa Debata na pasauthon sudena aha pe na pinasangkap ni rohamuna di bagas tingki on. Sidokkon nami selae. Asa tu joloan ni ari, asa sada hita hu dolok hu toruan di tonga-tonga ni punguan STM Sada Saroha. Nangkin amang pandita mandokkon, rap pangula do hita di jolo ni rojo ni Debata. Emma tutu. Alai, mulai tingki on, gomos pangidoanku tu hamuna. Alai tonga-tonga ni STM-ta on, dihaporluhon do sahali sabulan pangula ni huria, na gabe mandogasi mangulahon STM-ta on so dengganna. Di parjongjongmuna, di naung manjalo hamu bagas tingki on sadari on annon. Di paradaiti on sulang-sulang pahompu. Naeng ma hamu tong raja di jolo ni STM-ta, na gabe boi patupahon di tonga-tonga ni STM-ta, na gabe parguruon, na gabe pasijoloon, tarlumobi ma i di jolo ni Debata. Emma tutu. Tarsongon i do sidokkon nami sian tonga-tonga STM di bagas tingki on, raja ni hasuhuton. Dison adong diboan hami songon silua ni tangan nami. Naeng pasahaton nami ma silua ni tangan nami, asa mangaradi ma di hamu raja ni hasuhuton. Parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng borhat ma hami pangurhathon songon pasahathon anggaran dasar nami tu hasuhuton marga Purba, baen hamu ma musikna na hombar. Nami ro hamu, jalo hamu na boras, boru, boru. Jalo hamu na boras, boru nami. Mahatop. Mauliate ma di hamu. adong do dipatupa STM-ta nangkin songon dasar siringgit sitio suara. Otik so sadia, dokkon nami hata situatua mandok, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia anggaran dasar na pinasahat ni STM Sada Siroha, Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Sigotgoti ma hami, raja nami. Gabe ma jala horas. Songon na boha behenon ma hamuna, raja nami. Dison paima so hualusi hami, raja nami, hatamuna manang pe silelemu tu hami. Molo tung pe rupani tajogethon. Raja ni na marsahuta, parjolo ma jo huampu hami, i ma songon na binoanmuna tu hami. Raja nami, raja na bolon, raja ni dongan sahuta. Mauliate godang ma di pambahenanmuna. Siala ni do, raja nami, boi tolhas ulaon on mardalan di bagasan las ni roha. Hubereng hami do repotmu mamulai na bodari, tukar tenda hamu, papinda hamu tuson. Bahkan adong do na manutupi pangke pelepa. I ma sada kebanggaan nami, molo boi nian angka silas ni roha tu joloan on, sai songon i ma di punguan Satahi Dos Roha na di Pondok Sada on. Suang songon i nangkin, raja nami, dilehon hamuna i ma songon parbue pir, ringgit sitio suara, i ma songon anggaran dasar naung tasepakati i. Anggiat ma tutu Amanta Debata mangalean di hamuna ganjang ni umur. Punguanmuna on lam maju tu joloan ni ari on ditumpahi Amanta na martua Debata. Dohonon nami ma, raja nami, i ma songon silehonlehononmuna tu hami, anggiat ma tutu Debata mamasumasu saluhutna. Bagot ma inna tutu na marhalto, niagatan ma i di robean. Horas ma hami, raja nami, manjalo parbue pir naung pinasahatmuna, manjalo ringgit sitio suara naung pasahatmuna, nang angka pasupasu, nang tenagamu, raja nami, Amanta Debata ma manambai di hamuna pasupasuna. Emma tutu. Suang songon i ma, raja nami, adong mual tio na so sadia i, raja nami, na boi tarpatupa hami, i ma songon pasombu uas ni raja i. Asi ma tutu roha ni Tuhan, anggiat ma Amanta Debata mamasumasu, asa boi tutu hita di angka ari na mangihut ganjang nai dope ulaonta, boi muse hita tutu dipasupasu Tuhan i. Anggiat ma Debata mamasumasu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu, raja nami, raja ni dongan sahuta nami. Sidodoti ma hami, raja nami. Mauliate, songon di jolo nami saonari aek tio. Sidokkon nami, raja nami, di hamuna. Asa bagot do na marhalto, dolok nanggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo STM Sada Siroha. Tu tambana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Raja nami, tarsongon i ma hurasa hata sian hami, boha tu hasahatan. Gabe ma, hupasahat hami ma tu hamu, raja nami, hamu ma manjalo parmusik nami. Ala na singkop do hami di panortoron nami di hami na mardongan sahuta. Baen hamu ma tu hasahatan i. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi, raja nami, raja ni hulahula, tung songon dia pe on ndang na marholit, ndang na martois hami. Tung i dope na boi tarpatupa hami gellengmu. Anggiat ma marhite tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, gabe na niula sirur na pinahan ni borum on. Patujolo ni adat somba ni adat somba ni uhum nami. Sahat ma solu sahat tu bontean. Hupasahat hami tudu sipanganon tu hamu, raja nami. Sahat ma hita tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jalan. Jadi songon i ma di hita suhut. Tiop. Tatiop. Jadi na parjolo dohonon nami mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu namboru nami, amangboru nami. Suang songon i ma dohot di bere bebere nami. Di ari na uli, ari na denggan, di partangkok na mataniari on, ro hami angka hulahulamu mamboan indahan las. Dalanta martangiang tu Amanta Debata, asa las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu, tumpahon ni Ompunta Debata. Laos mangihut ma dengke sitiotio dohot dengke na mokmok, asa tu dolok hamu dapotan papagan na lomak, tu toruan hamu dapotan mual na tio. Anggiat ma dapot songon nidok ni situatua. Asa las roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Asa martantan ma baringin, marurat ma jabijabi. Horas pardalandalan, mangomo partigatiga. Hipas ma hamu saluhutna angka raja ni amangboru nami marga Purba na manjalo indahan las dohot dengke sitiotio sian hami hulahulamu marga Sitanggang. Songon i ma hata sian hami hulahulamu marga Sitanggang, mauliate. Gabe jala horas raja ni tulang. Hupasahat hami. Bere, ibebere nami Purba, dison ro hami tulangmuna pasahathon dengke sahat, dengke saur tu adopanmuna. Jadi tung songon on pe na patupa di ho bere dohot ho ibebere, las ma didangin dohot tondimu da. Sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa ni tulangmu dengke sahat, dengke saur tu ho. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma. Ima tutu. Beha raja ni hulahula. Nga ulaon las ni roha. Dapot ulu hita, dapot hasangapon, marhite las ni rohanta ulaon i ma na manggalar batu sulang bere nami Purba. Ibotomuna hami Manihuruk. Ipasahat hami ma dengke tu ho ito. Dengke simudurudur, dengke na mokmok, asa mangudurhon na uli ma on, asa tiur pansarianta hu dolok, tu dia hita mangalangka tu dolok tu toruan, sai dapotan ma parsaulian. Songon on pe tupana ibaen hami sian si Manihuruk tu ho itongku na burju, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni pamatangmu tong nang roham ate. Tuhanta Debata ma na mamasumasu, molo songon on pe dibaen hami tupana, asa tintin na tinopa paminna, golanggolang pangarahutna, songon on pe tupana, Tuhanta Debata ma na mamasumasuna. Sahat ma. Tuson do tutu tu pahompu nami na adong dison, dison adong do iboan hami sian tulangmuna Situmorang, i ma songon dengke mudurudur dohot indahan las. Jadi sai anggiat ma tutu hamu bere tu joloan ni ari on sai satahi saoloan ma hamu hu dolok hu toruan, laho mangalusi ngolungolu di parngoluanta. Jadi tung na songon on pe na boi sipatupaon nami dengke tu hamu tu pahompu nami, sai las ma tondimuna dohot badanmuna. Mauliate ma. Songon i ma di hamu rajanami, amanta raja, nang saluhutna hamuna inanta soripada undangannami. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna sian hami bona ni hasuhuton marga Purba, siala balga ni rohamuna i rajanami mangalean pangurupion tu hami. Anggiat ma sai ditambai Amanta Debata ma di hamuna hasehaton, tamba ni angka pansarian, sinur nang pinahanmuna. Nang pe di na laho mulak hamuna rajanami, Amanta Debata ma mamasumasu di pardalanan, dipasahat ma hamuna tu undungundungmuna di bagasan las ni roha na sian Tuhan i. Songon hata. bersyukur kepada Tuhan yang selalu senantiasa menyertai memberkati kehidupan kita, memberikan kita kesehatan dan umur yang panjang. Pada saat ini kita boleh bersama-sama hadir di acara sulang-sulang pahompu keluarga Bapak Sara Purba di tempat ini. Semoga acara ini dapat berjalan dengan baik dari awal tadi, pertengahan nanti, sampai akhirnya. Buat keluarga Bapak Sara Purba, secara khusus buat Ibu sebagai anggota PWMI, inilah kami, ibu-ibu PWMI, rekan Ibu Sara, yang boleh menyumbangkan suara kami walaupun agak pas-pasan. Ya, tetap berdoa, semoga Tuhan semakin memberkati persekutuan kita, supaya ke depannya boleh membawa lagu pujian yang lebih baik lagi. Jadi buat Ibu Sara, jangan berkecil hati, walaupun pada saat ini hanya sebagian mungkin anggota PWMI kita yang bisa hadir. Kiranya dimaklumi karena suasana pekerjaan. Tetaplah bersukacita. Semoga lewat acara sulang-sulang pahompu pada saat ini yang diadakan keluarga Inang Sara, Tuhan semakin memberkati keluarga, memberkati pekerjaan, memberkati rumah tangga dan keluarga, serta anak-anak. Semoga berkat-berkat Tuhan semakin tercurah setelah mendapat pasu-pasu yang penuh ya nanti daripada hula-hula kita. Jadi, tetaplah berserah diri kepada Tuhan, jangan putus asa. Serahkan segala keluh kesahmu kepada Tuhan, karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Iya, anak-anak juga di mana pun berada, semoga Tuhan semakin memberkati, memberikan kesehatan, kepintaran, menjadi anak-anak kebanggaan di tengah keluarga Inang dan Amang Sara di tempat ini, bahkan di hadapan masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Ya, sebagai anggaran kita dari persekutuan kita PWMI, jangan dipandang besar kecilnya ya Inang, tapi itulah kesepakatan kita dari kesatuan hati yang telah kita sepakati dalam persekutuan kita. Terimalah dengan sukacita, semoga Tuhan semakin memberkati. Iya, untuk menyerahkan anggaran kami pada saat ini, sekaligus kami akan mengakhiri acara kami dari PWMI, kami mintalah kepada pemusik kami. Iya. Ya, lagu gereja aja lah ya, Amang. Gabe, Nang, gabe. Iya. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Iya, sama-sama, sama-sama. Langsung pakai gaya tanda alang, tanda alang, tanda alang. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Anggiat ma nian sai maju hamuna PWMI, tarlumobi ma gareja naung dibuka hamuna sandiri tanpa bantuan sian perusahaan. Memang na jago do anggo Gereja Metodis perusahaan. Berikan aplaus. I do sada kebanggaan molo di hita Kristen. Tidak perlu takut, berikan apa yang kita mampu, persembahkan kepada Tuhan. Jadi dison inang, molo tung pe rupani holan mual tio na boi tarpasahat hami tu hamu songon hata mauliate nami tu hamuna. Unang ma bereng hamu inang sian tabona da, bereng hamu ma sian ias ni roha nami do. Hamu pe nga ias roha nami mandapothon hami. Suang songon i ma hami tutu, keluarga ni Pak Sara, ias roha nami mandapothon hamu saluhutna PWMI Metodis Pondok Sada. Anggiat ma tutu, tung pe na songon i bentuk ni minuman on, ba Tuhanta ma na mamasumasu. Jaya Metodis Pondok Satu. Baen hamu musik i amang. Baen hamu musik i. Songon na pasahathon ASDT on. Hojok, amang, amang doktor au. Jogetkan, jogetkan. Jogetkan, satongkin pe, satongkin. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu inang, Tuhan ma memberkati. Dipersilahkan. Nami. Ya, mauliate ma, mauliate ma di Amanta Debata, alani nga dibaen hamu hami partingkian pangaraja sonang. Jadi parjolo sahali tu bere nami ma Pak Sarah dohot Oma Sarah. Gabe raja nami. Dison jongjong hami sian pangaraja sonang na ihuthonmu bere. Jadi angka tulangmu, paribanmu, dison ma jongjong. Jongjong hami sian punguan do. Gabe raja nami. Jadi mauliate ma di Tuhan di na pasahat batu sulang ho sadari on tu hulahula i Parna. Amangboru. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan saut na manimpuli annon, saut sude sinangkap ni rohanta, ulaon denggan mardalan. Emma tutu. Jadi songon hami angka tulangmu sian punguan Raja Sonang. Pasahathon songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tasepakati di punguanta. Jadi otik manang so sadia pe na boi tarpasahat ni punguan Raja Sonang tu ho bere dohot ibebere, las ma roham da, on sesuai tasepakati do. Alai pos rohangku, unang bereng sian na nianggarhon ni punguan. Alai bereng ma kesatuan ni punguan i di na mangulahon di angka adat boha parjongjongna. I ma sipasingot tu hamu bere da. Tetap ma puang ihuthon punguan ni angka hulahulam. Asa lam tambatamba di hita angka parsaulian, angka parsarian ate. Emma tutu. Jadi antar songon i ma jo hata na boi sian ahu, mungkin angka dongan tubungku adong pe ra na manambai angka hata tarsingot di angka punguan laho sipasahatonta. Tarlumobi ma di bere nami nang ibebere ate. Jadi dison ro do hami punguan, sian punguanta Raja Sonang na tabaen tutu di hutanta on, di tano parserahan on, di tano sileban on. Jadi di siala ni pe tutu, nga las roha nami tutu. Bagak ulaon on, jala tiur sude nang angka acara. Jadi di siala ni pe tutu, gok do hita nian Raja Sonang ate. Boha ma, marboha bahenon ma ate di bere nami nang ibebere. Mungkin dialani hita ditinggal di perusahaan, tarsongon on ma huroha na boi. Ate sude na saluhutna, dohot tondi ni si Raja Sonang pe sahat do tuson. Emma tutu. Dohot tondina sahala ni ompunta, ompu si Raja Sonang sahat do tuson. Jala diboan do tangiang nangkin i. Jala manangiangkon ulaonna na sabagak nian. Jadi di siala ni pe tutu, songon anggaran dasar tutu na tabaen. Songon didokkon ni hata ni natuatua, asa sititi ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe tutu na boi binaen ni punguanta, sai godang ma pinasu. Emma tutu. Jadi antar songon i ma, adong dope na manambai? Ai jang adong. Tanggara si Raja Sonang do hami nian. Baen ma pangurdutna i. An Raja Sonang. Toho do memang songon hata i da. Raja inna. Sonang muse. Anggiat ma tutu, molo tung pe tutu susa, eh? Ala ni goar ni ompung i do Sonang, ba unang ipasusa tong, ipasonang-sonang. Molo tung pe rupani marhusip tu tetangga, santabi da. Yakin na porsea au, na ingkon lehonon ni pasu-pasu do tu hamuna, ida Tuhan i do tu hamuna, ringkot ni las ni rohamuna, anggiat ma tutu, i ma songon anggaran dasar na naung pinasahatmuna raja nami tu hami, pamoruonmuna marga Purba, anggiat ma tutu ditambai Tuhan i di hamuna pansarian, ditambai Tuhan i di hamu hasehatan, tarlumobi ma nang na niula ni tanganmuna raja nami. Anggiat ma tutu Amanta Debata mamasu-masu hamu, molo tung pe annon raja nami, di na laho mulak marsirang hita, Amanta Debata ma na manamparhon saluhutna angka parmaraan, tolhas hamuna raja nami tu tonga-tonga ni undungmuna di bagasan las ni roha songon na sian Tuhan i. Suang doti ma hami raja nami. I ma sambung tong laguna i, songon na tabo do. Ai sitio-tio patok hamuna. Molo tung pe amang, ai sitio-tio. Las ma rohamuna raja nami. Ketua, ketua. Santabi raja nami, tarlambat hami. Santabi raja nami. Abua, abua. Na di tingki on, ro ma hami dison jongjong, i ma songon punguan Parna na niihuthon ni bere nami dohot iboto nami apala di tingki on, songon na pasahathon anggaran dasar sian punguanta. Ito, nang songon i hamu bere nami. Jongjong hami dison dohot hami marlas ni roha, i ma tarsingot ulaonmuna sadari on, i ma ulos pasahat sulang-sulang pahompu tu hula-hulamuna. Emma tutu. Sitanggang dohot Simanihuruk saluhut hula-hulamuna. Jadi mardalan ma anggaran dasar sian punguanta. Jadi sidohonon nami apala di tingki on, unang bereng sian balga ni siboan-boanon, alai bereng ma ia sian dos ni rohanta, sisada roha. Memang hita molo marulaon di punguan Parna, sumpa ni Parna, nata pe hamu boru, nata hamu bere, sisada anak, sisada boru, sisada las ni roha, bahkan sisada habot ni roha. Emma tutu. Jadi sonari sisada las ni roha ma apala hita apala di tingki on. Gabe, raja nami. Jadi diboan hami ma anggaran dasar naeng sipasahaton nami tu hamuna, las ma rohamuna on manjalo, andorang so dipasahat hami. Molo songon on pe naeng tupana, tintin ma na tinopa na golang-golang parahutna, songon on pe so sadia dipasahat hami sian punguan Parna. Las ma roha ni ibotongku dohot laengku dohot iberengku na manjalo ate. Emma tutu. Jadi sian hami. Jadi i do, asa eme ni Sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Sude ma hita na martua punguan Parna apala di tingkon, Debata ma na marorot hita saluhutna. Sahat-sahat ni solu nunga sahat dibaen hami silas ni roha apala ulaon di tingki on, i ma anggaran dasar sian punguan Parna. Sahat ma, leleng ma hita mangolu, sahat ma hagabeon, sai horas-horas ma hita tu joloan ni ari on. Sidok boti ma hami. Emma tutu, mauliate ma tutu. Mi silehon-lehonmuna i, i ma songon anggaran dasar naung pinasahatmuna tutu. I ma tu Pak Sara dohot keluarga. Anggiat ma tutu Amanta Debata manambai di hamuna pasu-pasu. Dilehon ma tutu umur ni kumpulan Parna i 100 taon lobi. Asa boi hita saluhutna angka pinompar ni Parna na adong di PT AIP on manang pe di Bakal. Anggiat ma tutu Amanta Debata mamasu-masu. Jala ditangihon ompunta Toga Parna. Rajanami, dohononnami songon hata na matua tu hamu. Tung pe rupani rajanami, holan aek tio do na boi tarpatupa hami. Anggiat ma tutu sonang ma rohamuna rajanami, i do na tarpatupa hami. Anggiat ma Amanta Debata pasahathon i. Sambung hamu ma raja i muse, pasahat ma aek tio i. Musik, Parna i ma tong dilanjuthon. Parmusiknami, rajanami. Baen hamuna sambungan ni Parna. Tung songon i pe rajanami na boi tarpatupa hami. Songon hata na matua do, tintin ma na tinopa, godang na pasu-pasu. Tung songon i pe na tarpatupa hami. Amanta Debata ma manambai pasu-pasu. Horas hita saluhutna. Horas. Mauliate ma rajanami. Jadi, hasahatan nunga dipasahat hami, nunga marsiolo-oloan hami apala di tingki on. Dilehon hamu mual na tio. Uap ni na manguas, las ma rohanami, asa bagot na marhalto ma inna di agatan di robean, horas ma hamu amangboru na mangalean, lam ganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jadi parmusiknami, baen hamu ma hasahatanna i, dung sae hasahatanna i marsisalangan ma hita, tabuat ma hundulanta muse. Gabe ma jala horas rajanami. Di na manungkun ma raja i tulang i, tarsingot di situtu ni ulaonta di bagasan sadari on, tangkas inna jabu suhat tumangkatasan do jabu bona. Tangkas raja i di na manungkun, lebih tangkas ma hami marboa-boa. Ima tutu amang. Marangkup do tutu raja ni tulang na uli mardongan ni na denggan. Siangkup ni songon na hundul, sidongan ni songon na mardalan. Raja ni tulang, di bulan naung salpu, di minggu naung salpu, di taon naung salpu. Rajanami, raja ni tulang, nunga ditongos Debata di hami anak dohot boru, sidenggan pasitubu, siuli paisorang. Asa songon i ompunta ma na parjolo, Sabintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Nunga tubu di hami anak na riris dohot boru na torop, dongannami ma hepeng saur matua. Ima tutu. Rajanami, raja ni tulang, dipatangkas tulang i muse di situtu ni ulaonta di bagasan sadari on. Asa andor hadungka ma togu-togu ni lombu, talipasan dalu ni horbo. Di ari na uli, di ari sadari on ma hami pasahathon adat na gok tu hamu raja i marga Sitangga, adat na gok sulang, sulang pahompu. Ima laklakna, ima unokna, ima hatana, jala ima na nidokna. Sigotgoti ma hami raja ni tulang. Andorang so dialusi hami hatamuna i amangboru, tama do hami pasahathon angka sibahenonnami marhite-hite indahan las. Amangboru na basa, namboru na lagu. Molo pe tung songon i nangkin indahan las na boi tarpatupa hami maradophon hamu raja ni amangborunami. Tongka ma hami mangulahon holit, tongka ma hami mangulahon tois maradophon hamu raja ni amangborunami. Molo pe tung adong di bagas rohamu amangboru na niholit, sai tarida ma tong na niholit, asa adong muse patupaonnami na laho pasangaphon hamu raja ni amangborunami marga Purba. Nang songon i dengke na mokmok, dengke sitio-tio. Dalanta martangiang tu Amanta Debata do i angka amangboru. Molo pe tung hurang sira angka amangboru pangkilalaonmuna, asa las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu na manganhon indahan las dohot dengke sitio-tio. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa bagot do na marhalto, dolok do na marobian. Horas ma hamu raja ni amangborunami marga Purba na mamanganhon. Hipas ma hami antong raja ni hulahulamu marga Sitanggang na patupahon. Sibotboti ma raja ni amangboru. Ima tutu tulang. Mauliate ma raja ni tulang. Nunga tutu. Sigohgohi ma hami raja ni tulang. Mauliate ma amangboru. Ma. Jadi rajanami, raja ni tulang. Gabe, gabe amangboru. Parsitiroan ma hita ate. Olo. Na di minggu naung salpu, di na ro hami rajanami tu bagasmuna. Olo amangboru, olo. Ima ni na laho pasahathon batu sulang tu raja i. Di pangkataionta rajanami. Ia sinamot ni borumu naung paniarannami, godangna ma 25 juta. Gabe amangboru. Naung pasahat hami bohi ni sinamot, Godangna 22 juta. Raja nami, panggohon i na gok, sinamot batu sulang ni pahompum, 3 juta nai ma raja nami. Mauliate ma jo, santabi jo amangboru. Mauliate. Sulang. Ini ompung bilang. Sayang. Satu lagi. Udah. Cium ompung, cium. Panjang umur ompung bilang. Iya. Iya, mauliate ma molo ditaringot inang ro hamu amangboru tu tonga ni bagas nami di bulan-bulan naung salpu. Molo pe ndang sala ingot au, ala poso dope, tong dope hulala memori i kuat dope. Sekitar 23 juta 600. Pulut ma hutulang i. Tong ma, alai tinggal ma 3 juta, 2 juta nai ate. Oh, songon i do tong amangboru i. I do pinaihuthon hita angka parpapuli. Raja nami amangboru, panggohi ni batu sulang ni pahompum. Tulang. 3 juta nai ma ate. Tu dia ma hasahatanna? So do tong, amangboru. So. Oh, langsung ma ompung boi di. Aduh, aduh. Oke. Jadi songon i ma, mangkatai ma hita angka raja nami amangboru. Gabe tulang. Na parjolo dohonon nami mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu amangboru nami. Suang songon i ma dohot namboru nami, ho namboru nga itanda ho au ate, na ro hami. Olo, raja ni hulahula. Jadi mauliate ma di Tuhan, dison nunga dijalo hami be pinggan na hot. Anggiat ma tutu hot tangiangta tu Amanta Debata. Asa di pudian ni ulaonta on, aha pe na tasangkapi, asa tong ma di dalam pangaramotion ni Tuhan. Gabe ma tulang. Laos mangihut ma dohot di angka parbue pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma parsallongan. Pir ma tong saluhutna angka parsambaonmuna, amangboru nami marga Purba, sai luju-luju ma tong hot di hamu dalan ni pangomoan. Emma tutu. Laos dipasahat hamu do tanggo-tanggo na gok. On ma anggiat ma tutu. Marhite-hite tangiangta tu Amanta Debata, asa tanggo ma tong angka partuturanta tu joloan ni ari on. Molo pe di lae nami si Purba annon, asa tor hisa-hisa annon ro di angka ulaon nami, angka hulahula. Ima tutu raja ni hulahula. Tarlumobi ma hulahulana marga Sitanggang dohot Parna na adong di Pekanbaru on. Ala hubereng nangkiningan i, ima las ni roha lae, i pe huihuthon. Burju do hela on. Jadi laos dipasahat hamu do ison, ima ringgit sitio soara, sipalasa roha ni amanta raja dohot inanta soripada, asa anggiat tu dolok hamu dapotan papagan na lomak, tu toruan hamu dapotan mual na tio, asa dohonon nami ma songon hata ni hinamatua, asa bona ni puli ma i di dolok ni Sitapongan, sai tubu ma antong di hamu angka na uli, lam martamba-tamba ma antong di hamu angka sinadongan. Emma tutu. Di hamu saluhutna amangboru nami na matua dohot di namboru nami, asa andor hadungka tanggo togu-togu ni lombu, tali pasa tanggo togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu saluhutna angka amangboru nami dohot namboru nami. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, sahat ma hamu tu na marnini, jala sahat ma hamu hot tu na marnono. Siboboti ma raja ni amangboru, mauliate. Jadi songon i ma di ho inang boru Pakpahan. Mauliate ma dohonon nami di Tuhan, mauliate ma naung di ho. Ala sanga dope dihalashon ho i ma adat ni borumi dohot helami, suang songon i ma dohot sulang-sulang ni pahompumi. Dok ho dalan nami martangiang, asa tu ganjangna ma umurmu da, dainang da. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Da, asa tonggi ma on tu gula, asi ma on tu sira, asa siganda sigandua urat ni podon-podon, na sada gabe dua, na tolu gabe 16 ma pangkeonmu angkang da. Ya da, inang uda da. Mauliate. Sian ATM do i. I do, oke ma. Jadi dison ro hami mandapothon hamu inong dohot hamu angka bapa. Nunga balga tajalo i ma songon sulang-sulang ni pahompunta i dohot sinamot ni borunta i. Ndang pulut rohanami angka bapa, ndang pulut rohanami angka inong. Holong hami manjalo. Ingkon do nian pasahatonnami, pasangaponnami hamu bapanami Manihuruk. Alai molo tung songon dia pe on angka bapa, asa las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu manjalo sinamot ni borunta i. Asa na nian ma pagabe na nitabo-taboan, arinta ma gabe hita angka na marhahamaranggi, asa lam tongtong hot marsipaolo-oloan. Emma tutu. Asa tangki ma ualang, galingging ma jala galege, sai tubu ma tong di anak hita anak partahi ulubalang, jala boru parmas jala pareme. Ison las ma roha manjalo angka bapa sinamot ni borunta i. Molo pe tung songon dia mandokkon, hami pangintubu, hamu do sipanginundun. Asa las ma rohamu angka bapa da, manjalo sinamot ni borunta i. Borhat ma ho inang. Ia. Annon ma musikna i. Laho masijalangan i ma i. I do. Ia, masisuka pe tung boi do ala sama-sama parna. Nangkiningan i. Ho do ahu, ahu do ho. Sada do hita, tarlumobi pinompar ni Raja Siteppang hita. Alai, nunga songon i somba ni uhumna. Songon na nidokmuna i nangkiningan. Tungkot siala gundinna i, martungkothon i do sihuthon ninna parpudi. Tong dalanhononta i, mau tak mau songon i. Jadi molo subang di hita nuaeng, bapanami ma hamu nuaeng Sitanggang. Alai boi ma partingkian dokkon hami hamu ampara sidoli apala tingki on. Songon na nidokmuna nangkiningan i tutu. Balga pe jabu i tong do marbulang-bulang kan. Sian dia pe boru i tong do boru tulang. Jadi hamu ma sipangintubu, hami ma sipanginundun apala di tingki on. Las ma roha disi. Nunga dipatangkas hamuna las ni rohamuna. Dipasahat hamu ma songon upana di hami i ma sititi marangkup ate. Sai anggiat ma Tuhanta Debata na mamasu-masu. Dipasahat hamu apala di tingki on. Las ma rohanami na manjalo, uli rohamuna na mangalean apala di tingki on. I do sidohononnami apala di tingki on. Mauliate, molo adong sitambamuna tarsongon sititi marangkup na jalo, tamba hamu saotik. Boha kira-kira? I nama i? Nunga las rohanami maralohon podok bada dohot tondinami. Gabe, gabe. Sada rohanami pomparan ni ompungnami si Raja Siteppang i. Asa ro hami maniop-niop angka bapanami, angka inongnami. Asa baen gondang siuk-siuk i. Gabe, gabe, amang. Ia.